kuni zinkosi omasipala i-councillors amadoda gabalala yazi izikhwetha sezizizigqubu ze-drug dealers kuba isenayo inhlonipho landawo i-drug dealers zenza apha esikhwetheni kube sisigqubu sabo. Now la presence yethu kotata phaya yenza into kokuba noko nobani apha elalini ayazi uba yondawo yodlalela leya, bakhona obhuti bakhona otata baphaya futhi abasuki kulaa ndawo. Uba kukho ishifti ehambileyo yaye emlokishini, kukho ishifti ehleliyo phaa igadenti babantwana makwenziwe into ezirayithi bakwazi baye bephila babuye bephila.